أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. O hamdi perela Allaheske Zul Dželal vel Ikram. Hamdi anava ame Allaheske, gospodari sa alemengoro, vallahi, koj na astarela le ni dremka ni suno. Hamdi anava Allaheske, gospodari sa alemengoro, o gospodari koj so stvoringja e manuše taro najšukar oblik. Taro jekh kapka pani em dingja le najšukar oblik. Hamdi anava ame Stvoriteleske, o gospodari, o stvoriteli e dženeteskoro hem e džehenemeskoro. Hamdi anava Allaheske, o gospodari, koj sa šunela em sa dikhela, koj so stvoringja e manušeske o nebo sar najšukar ukras, a i phuv sar najšukar postela. Samo tu te beše em te razmisle, ubor sian opkružimo baši e Allaheskere neizmerna, neizmerna blagodateja baši ki tute. Hamdi anava ame Allaheske, o gospodari sa alemengoro. Panda jekh puti ovozmožingja tuke, ko akava dive, ki akaja rat dingja tut duša, dingja tut životo te dožare akava da masek mubarek Ramazani, dingja tut barabar mancar panda jekh šansa te očistina amen taro amare gunahija, panda jekh šansa te ova pokorno leske, panda jekh šansa so ka ovel sebepi te približine tu oleske panda popaše, pa sa tere gunahija te kosel, hem agjaar da te ovel sebepi akava posti, akala amelja ko akava mubarek masek Ramazani, te težninen tuke, musliman, ki vaga ko šukar delja. Dodeka nekoj talkujnela, mo phral, hem uživinela ke pere strasti zabludakere, čekorinena ko drumo e zabludakere, dodeka nekoj uživinela ko po harami, talkujnela ko po životo prazno, tut o Allah biringja tut taro miliarda, miliarda naroda akana kate. Ko akava momenti, ko akava masek, oleske, ole te obožavine em te pokorine tu samo oleske. Zar nane akava blagodat hem pašipe ko Allah subhanahu ve teala? Hamdi anava mere gospodareske. Vallahi plemenito. Mukla amenge plemenito vodiči. Vodiči koj tano avdive sebepi, o musliman, te sikavel tut o hako taro batil. Vodiči tano koj sebepi, o kandili akale islameskoro, te sikavel tuke, te osvetlinel tuke o drumo dži ki Allaheskoro rahmeti. Vodiči koj po rat dingja pere familijaja, te ikalel tut tari temnina e kufrengiri, te sikavel tuke o pravo drumo, dži ko zadovoljstvo Allaheskoro, dži ko tevhid. Neke Allaheskoro rahmeti hem selami upro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upro leskoro ehli bejti, upro leskere amala, hem upro kola so ka živinen e čisto tevhidea dži ko jomudin, nisavi javer čhane osven sar muslimanja. Sekole jekhe manušeskiri cel, sekole vernikoskiri cel ki akaja dunjaja. Seko kaskoro kalbi težninela ko nešto, adava i tano. Sekole vernikoskiri cel težninela sar te približinel pes, hem sar te ovel popaše pire Allahe. O Allah pružingja tuke šansa ko akava masek, o Allah phravgja udara pere rahmeteskere. Pa dingja tu panda jekh puti šansa, to kalbi 11 masek zakoravingja taro gunahi. Sar so vakergja Ibn Kajim. Vakerela, hem ka oven manuša, keda ka približinen pe ke pumare ibadetija, ola ništo taro adava nane te osetinen. Ka oven manuša, kola so ka postinen, a nisavo slast ko pumaro ibadeti nane te osetinen. Sebepea, olengoro gunahi, musliman, kergja len te ovel dur, hem dur, dur taro Allahi. Avdive sekova jekh manuš isi le leskoro iskušenie. Avdive sekoj mangela te arakhel o rahatluko pe kolineskoro. Sekoj mangela te rešinel po problemi pere dživdiposkoro. Pa nekoj ko pogrešno način džala te rodel i uteha pe srceskiri. Nekoj zalutinela, so agjaar mislinela deka ka smirinel hem ka rešinel po problemi van taro po Gospodari. O musliman. So le batingjan ki tiri tuga? Mislingjan deka tu baro kiti, mačho, akava ka galtinel ole. Keda ov mislingja deka leskoro životo tano krajo, koga ov mislingja, o Junus alejhi selam frdindo ko pani deka ov veke leskoro smrt alo. Ali na bistergja jekh. El-Qarib. O Allah tano uvek paše pere robeske. O Allah vakerela: keda o mire robija, keda tumen man ka zamolinen ma, me sum tumenge sigurno paše. Nikogaš naj ka musliman, keda hem te ha, keda hem te pije, razmisli tu musliman, keda kerea adava gjunahi tajno. Koga nikoj na dikhela tu, El-Qarib, toro Gospodar dikhela tu. Razmisli keda ka kere si zina, keda ka kere si zulum, nesavo harami, nesavo alkohol, keda ka osamenine tu te kere neso gjunahi. Setin tu deka tano Allah El-Qarib. Okova koj tano paše, Es-Semiul Besar, okova koj sa šunela, dikhela. Pa agjaar vakerela, frdingja pes o Junus alejhi selam. Keda frdingja pes, galtingja adava baro mačho. Koga galtingja adava mačho, o Junus alejhi selam taro adava razočaribe pe dživdipaske, mislingja deka gotovo leskoro životo. Galtingja le o mačho ko vogi, taro jekh puti o Junus alejhi selam, vakerela, počmingja te dišinel. Počmingja te ovel ki svesnost, ostro, vakerela: me panda dišinava. Panda, vakerela, o Allah man dengja ma životo. Razmislin tu, subhanallah, telo hor pani te nilakoro. Plus andre kiteske ko vogi, o Allah pe izinea, dengja le ov te dišinel. Keda počmingja te dišinel, vakerela: me sum panda dživdo. O Allah naredinela, Allaheskiri izinea so ola. Adava mačho hulela telo hor pajna e kitea, telo kale duj temnica, alimja kena. I temnica e pajneskiri, i temnica e vogeskiri andre. Pa vakerela, veke o Junus alejhi selam halilo piri greška. So mislinea tu? Manuš kaj jedinstveno sedžda kergja, so nikoj na kergja, Junus alejhi selam kergja sedžda e kiteske ko vogi. O manuš telo pani, koj Allah ovozmožingja leske životo. Pa vakerela, hulingja, hulingja ko hor pani, počmingja Allaheske izinea te šunel, nane so nešto ko pani te nastavinel te Gospod, pe Allahe. Vakerela, zikri kerena sa o životinje, duri, vakerela, pesko biseja kerena e Allahe zikri. Keda sa akava šungja o Junus alejhi selam, potikningja le, setingja le, halilo deka o Allah tano El-Qarib, paše. O musliman, ako o Allah, subhanallah, neli poznato dova, koga veke dikhlja o Junus alejhi selam kaj leskoro životo, vakergja: La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin. Akaja dova kurtulingja leskoro životo, ako o Allah subhanahu ve teala spasingja e Junuse telo pani, telo voge kiteskoro, o Allah sine le. Em kurtu so mislinea tu, tu be, mo phral, deka tute o Allah naj te pomožinel tut ušte ko pretar to nasvalipe. A so mislinea tu be, mo phral, i mi phen, deka ako tu na haljana deka tu sian ka mere ki dunja, deka o Allah naj te obskrbinel tut. So mislinea tu, mo phral, ako isi tu galja te čhavenca, te romnja, te familija, deka o Allah tute naj te kurtulinel tut. O Allah ka kurtulinel tut, ama tu sian dur taro Allah. O Allah sine but paše Junuseske. Soske o Junus alejhi selam džanela deka o Allah tano El-Qarib. Uvek, uvek tano paše. Uvek akate tano paše. Em kurtulinela. A tu, mo phral, duljargjan tu taro Gospodari. Potoningjan ke tere gajle, em mislingjan pa nana, tu korkoro dalečinea tu taro Gospodari. Iran tu taro Gospodari, taro Gospodari tuke but, but, but paše. Samo tu dovin, sar so vakergja pejgamberi sam, i dova tani ibadeti. Dovin, musliman. I dova tani strela ko uštela ki rat. Akaja tani šansa ko akava mubarek Ramazani. Vakergja o pejgamberi sam, najpaše siem e Allaheske keda tano robo Allaheskoro ki sedždake, sian paše tere Gospodareske, pa soske togani, vakerela, tu na dovinea. Dovoljno ki to Allah. Poznato situacija so Hasan el Basri. O Hasan el Basri, jekh taro divesa, ov živingja ko vreme koga vladinela ine o najbaro zulumčari, vladinela ine o Hadžadž ibn Jusuf. Agjaar vakergja oleske o Hasan el Basri, o hako, keda šungja, vakerela, o Hadžadž ibn Jusuf, ov vičingja hem vakergja, naredingja pe stražarenge. Vakerela: Anen mange e Hasane, dava tumen lafi. Vakerela: Ka mudarav le asavke mudaribaja, so, vakerela, oleskoro rat, vakerela, ka paskinav le tumenca. Naredinela, vakerela, lena, vakerela, e Hasane, anela le, vakerela, i straža. Keda angja le, vakerela, i straža, ko Hasan, ko Hadžadž ibn Jusuf, razmislin o Hasan el Basri na džanela sine. Džanela deka džala ko vasta, ko najbaro zulumčari, deka očekujnela leste so meribe. Ali na mislina. Oleske tano dovoljno leskoro gospodari. Dovoljno leskoro gospodari te izbavinel le tari sekoja nevolja. Vakerela, naredingja e stražarenge, o stražari vakerela ka anen le, samo so ka anen le vakerela te khuvel, a ov vakergja ka mudarava le angli tumen. Em oleske kateja ka proskida tumen sarine, celo vojska leske očekujnena te mudaren e Hasane. Samo so khuvel o Hasan el Basri, taro jekh tiro khel ka dikhlja le o Hadžadž ibn Jusuf, vakerela: Šukar aljan amenge tu, o učenjako ummeteskoro. Vakerela: Hajde bujrum. Čhivela le uza peste. Dela le taro hajbe hem o pibe najšužo. Sarine dikhena čudno situacija. Angli te avel zakaningja pe oleske deka ka mudarel le. Taro jekh tiro vakerela: O suro akale. Počmingja te ponašinel pe hajbe, pibe, vakerela sa. Halas pila. Akana naredinela e stražareske te ispratinel, vakerela, ke. Lela, vakerela, e stražara, ispratinela e Hasane, hem počminela o stražari te vakerel Hasaneske. Vakerela: Ja šejh, čudno situacija. Vakerela: O Hadžadž naredingja amenge te ana tut, hem deka ka mudarel tut, hem olesko rat ka praskinel amen sarine. Vakerela: Samo so khuvgjan tu, ov meningja pe sa amari, vakerela, hem čudno buti dikhljum ki tute, vakerela. Vakerela: Koga khuvgjan keda dikhljan ole, vakerela, nešto dovinjan te. Vaker mange, vakerela, so adava. Plemenita, vakerela, lafija e Hasaneske vas. Dikh lafija, vakerela. Vakerela: Dovinjum, vakerela, ko moro gospodari. Vakerindoj: O tu kova tiro pašipe osetinava le keda sijum korkori. O tu mo zaštitniko so sijan keda ki sijum ki najphari nevolja. Molinava tut. Arakh man tari Hadžadžeskiri osveta. Ja Allah, sar so arakhlan e Ibrahime, keda frdingje le i jag. Ja Allah, ker e Hadžadžeskiri osveta te ovel mange šudri spasonosno, sar so sine, vakerela, šudri jag e Ibrahimeske. Plemenita lafi, plemenito srce, srce sar kamino, dikhlja pe le, vakerela: Ja Allah, arakh man tari osveta e Hadžadžeskiri, sar so arakhlan e Ibrahime, kergjan leske jag šudri spasonosno, ker i osveta e Hadžadžeskiri da mange te ol spasonosno šudri. Akala ine plemenita lafi. Samo tu dove, musliman, o Allah, adava gospodari koj šunela. Jekh taro pobožnjakija vakerela: Našti te izdržinav i nepravda, ka khuvel jekhe zulumčareske hem ka vakerel leske: Dara taro Allah, kere i nepravda, vakerela, e manušenge, haja olengoro hako. Akava zulumčari vakerela: Tu mange na, vakerela, kate, demek te zakanine tut. Vakerela: Čačipaske ka mudarav tut najbilačhe meriba so nikad džakana na mudari. Akava dikhlja le sa. O, tu, vallahi. Šaj posedinea but barvale. Šaj posedinea but oružje, moć, silno vojska, sa. Ali ma bistra. Me posedinava samo, vakerela, jekh popriše. Samo jekh strela, vakerela, samo jekh strela isi ma, vakerela. Savi strela isi? Vakerela: Man isi ma jekh strela. Koga, vakerela, adaja strela bičhalava la, vakerela, ki ekvaš i rat. A svenica ko jekh. A koga resela ko mo gospodari, mo gospodar, vakerela, sigurno me tute, vakerela, ka pomožinav. Koga šungja akava manuš deka i strela tani dova, deka ov leka ništo našti kerel leske, o gospodari leske tano dovoljno zaštitniko, kobor vojska, kobor sila, ov na darani o srce, soske leskoro Allah leskiri strana. El Karib, aše, El Mudžib. Okova ko slušinela tiri dova. O musliman. Pučlan tu li tu akana samo to hali? Kaj to? Koga dovingjan nešto sprema te kalbi? O muslimani džanel li sar trebela te ovel ko akava mas? Džanel li o muslimani sar trebela te ponašinel pe ko akava plemenita dikha? O musliman, kobor sian secina dane taro. O Ibn Kajjim Dževzi dela o primer vernikoskoro sar trebela te ponašinel pe tari Gospodari. Pa akava primer vernikoskoro mora te ovel sar jekh daj hem čhavo. Keda o čhavo sar čhavo ka kerel neso nered, ka kerel nesi greška ko kher, pa agjaar so ka kerel i daj? Vakerela, daj sar daj, keda o čhavo tano neposlušno, ka marel le, ka paldel le. Vakerela, keda ka paldel le, vakerela, daj paldingja pere čhave avrijal taro kher koj langja, kergja lake nepravda. Pa vakerela, o maksumi počmingja te rovel angla ko daj: O mi daj, muk man, o mi daj, muk man, o mi daj, na kerava više, grešingjum, sa so vakergjum. Te samo jekh primer, so tu vakergjan, naj te kerav, mi daj, mi daj, mi daj. So mislinea dodeka o maksumi rovela avrijal taro udar e dajake? Kobor šaj te trpinel e dakoro srce? A? Kobor šaj te trpinel adaja plemenito daj tli, dodeka šunela akala lafija, o mi daj, lakoro srce koj kvaš phra. Lakoro srce pherdo ki tuga. Kobor šaj? Jekh sati, duj, tri, pandž. Daj sar daj, ka rove, ka rove, o mi daj, muk ma, muk ma, muk ma, ka phral ki daj, ka pušinel. Agjaar, dajle, kao primer jekhe vernikoskoro, gunahčareskoro mo Allah. Sar trebela, mo phral, sar so vakerela o pejgamberi. Koj, kaske phravgjola, vakerela, i dova, phravgjola, kaske phravgjola udara i dovakere, phravgjona da udara, vakerela, rahmeteske. Adaleske musliman akana ko akava momenti, ko akava maseko. Ov taro adala maksumija so ka rove ko udara e Allaheske. Ov taro adala manuša so ka kurine to nefsi, tu džanea korkori to gunahi između tute hem o Allah. Tu korkori džanea kobor to kalbi tano iskreno hem na. Dali nekogaš mangjan agjaar tu da tere Gospodareske: O Allah, oprosti mange. Kergjum akava zulumi, akava nepravda, ka hako muslimaneskoro, me dija ki sa me gunahija. Vaker te Gospodareske. Toro Gospodari tano adava el-Karib, paše. To Gospodari tano adava koj šunela, el-Mudžib, poslušinela tere dove. Poznato situacija, slučka. Dikh Gospodari ko ka mangel te vakera pe robeske. Sine peske jekh šejh el-Tantavi. Poznato šejh hem kadija. Vakerela, vikimo sum sine ko jekh poznato ručko. Gelum, vakerela, ko adava ručko, poznato doktori, doktor Tahir, vakerela, vikingja le ko hajbe hem pibe. Vakerela, samo so khuvgjum andre, familijarno kheljum amen sar me ručko te hajm te pija. Počmingja, vakerela, pana na postavingja pe, samo so khuvgjum andre, taro jekh počmingja te astarel mange voznemirenost ki mande. Nane mange nešto, vakerela, šukar. Na astarela ma than, mangava te ikljovav avrijal, ednostavno na bešela pes mange. Sa adala prisutno uzimande ka vakeren: Soj tuja, vakerela, šejh? Vakerela, nane mange šukar, me mora te ikljovav. A vakerela, amen edva dikhlem te kheda akava familijarno sobi, sar ka ikljovav avrijal? Na, vakerela, mora te napuština. Stegela ma, ma kuri nešto mučinela ma, našti te bešav, mora te ikljovav. Uštela, podučingja, napuštingja celo ručko familijarno, ikljola avrijal. Vakerela, iklingjum avrijal, astargja mi rat. Počmingjum te čekorinav, približinava man ko jekh tramvaj. O tramvaj tano čučo, nane gužva. Vakerela, sigjargjum, lestum dži ko adava tramvaj, te khuvav više andre. Vakerela, te khuvav više andre. Allahi, sar te phene, neko astargja ma. Cidingja ma, na mukhlja ma te khuvav andre. Hem na khuvgjum andre više. Iklingjum, vakerela, astargja ma kali rat. Te phene, neko sprečingja ma. Vakerela, čekorinava ki temnica, me više na džanav kaj džava. Taro adava razočaribe, taro adaja muka so isi ma ko koli, soj mansa. Vakerela, ekvaš i rat. Čekorinava korkori. Taro jekh puti, vakerela, šunava sar neko rovela. Rovela pe dušake pes. Približinava ki adaja temnica, dikhava, vakerela, jekhe džuvle džena. Džuvli miskinka, isi la jekh maksumi ki lakiri angari, o dujto astarela le ko vasta, korkori, hu, ekvaš i rat. Pa keda dikhlum adava, vakerela, na sine mange sa jekh, manglum te približinav lake so rodela, ekvaš i rat, asavki džuvli akate. Pa vakerela, približinava lake pohari. Dikhava la nešto, duraldan osetinava la, mrdinela, vakerela, dovinela, ali našti te šunav dovolno so dovinela. Oj mi miskinka dovinela pere Gospodareske, El-Karib, koj uvek paše ako tani ki paše. El-Mudžib, okova koj sigurno pe robeske dova slušinela. Pa vakerela, približingjum lake, dikhava la but rovela, hem dovinela pe Gospodareske. Približingjum, vakerela, o mi phen. Soj tuja, šaj li nesar te pomožinav tut? Dikhlja, moj darandili, džuvli dženi, duje maksumenca, subhanallah, razmisli ko akaja situacija. Vakerela, povlečisali. Ma dikhlja, ma me lesna, ma berša, deka sine ma zlonameren, opuštisali. Pa ka vakerela: O Amidža. Vakerela, moro rom tano najbare službenikija ko Damask. Non stop kerela mange zulumi. Maltretirinela me, marela me. Pa vakerela, rodingja man ki jekh laši rat me Damask. Nane man kaj te džav. Nane man kaj te džav, osven isi ma jekh dajića, jekh vujko, kako, jekh isi ma. Ačhilo ki jekh laši rat, a nane koj te ingarel man, da vakerela, džate, nane man sredstvo sar te džav ko. Baro zulumi, nepravda, vakerela, kerela mange moro rom. Vakerela, bismillah. Ame si me dava tu lafi deka ka ingarav tut ko to vujko, me. Vakerela, soske dozvolinea tu te kerel tuke tortura? Dža, vakerela, ko kadija, dža ko sudija, vakerela, isi bašo akava šerijati, bašo tuke so kerela zulumi, isi pravda ko Allah. O, vakerela, o, dajića. A zar na džanea deka amen e čorole nikoj na dikhela amen? Deka nepravedno sudinela pes? Deka sem potlačime tari javer strana lengiri? Kobor hem puti trudingjum man te avav dži ki pravda, nikoj ma na dikhlja man, nikoj nitu man šungja man baši miri muka. Ali o Allah mange dovoljno. Vakerela, nisar našti te resav dži ko sudija e Damaskeskoro, dži ko kadija, za, vakerela, me te, vakerela, me ingarava leske kobor man zulumi kerela. Akava taro jekh dikhlja la, hem počmingja. Vakerela, tu li sian sine odoja džuvli koj uštargja man, vakerela, tari najvažno sredba familijarno. Tu li sian sine odoja džuvli, ti asvir sine odoja, koj kergja mange nemir ko kolin, koj dengja man baro uznemirost ko mo telo, koj teringja man te ikljovav, vakerela, ki jekh laši rat, te džav ni me na džanava kaj. Tu li sian sine odoja džuvli, koj avdive toro gospodar uštargja man tari sofra, angja man angli tute, me lično te šunav tiri muka tute so dukhala tut. Vakerela, me sijum o glavno sudija taro Damask. Me sijum, vakerela, glavno čačipase, kana me tute ka pomožinav te psa šun. O Allah tano karim. O Allah šungja akale muslimankake dova, o musliman ki jekh laši rat. Uštargja le, angja le, o Allah samo lake te ukhjarel. Zar mislinea deka samo lake sine gospodari, tuke na? Ov i tano toro gospodari. Dovin oleske. Zamolin te gospodare. Sar so vakergja o Allah subhanehu ve teala: O tumen mire robija, ma našaven manuš. Ako tumen pokajninen, me sum but milost, oprostinava. Ako Allah oprostinela, zamolinen ma. Me sum sigurno tumenge paše. O Allah vakerela, zamolinen ma, me sum tumenge sigurno paše. Pučljan tut li musliman sar zamolingjan posledno buti nekogaš te Allahe? Džanava deka ponekogaš tari ti gajla, Allah, ma te iskušinel amen okova so našti, nekas isi masumija, nekas čorolipa, nekas nasvalipa. Sekas isi pi tugo, ali ma bistre, o Allah na optežinela pe robe adava so našti te phirel. Ama tu, zamolinen ma, me sum tumenge sigurno paše. Koga tu iskreno aljan, osaminingjan tu tere gospodarea, o tu isi tu muka te romnjaja, te čhavenca, zar misline Allah nane paše? Zar misline ko Allah tuke nane te kurtulinel tu? O Allah ka kurtulinel tu, ama tu sian dur. Dur sian taro Allahi, dur toro srce taro Allahi. Bistergjan posledno puti koga približingjan tu lese ibadetea. Bistergjan koga posledno puti osetingjan gudlipe ko toro srce. Bistergjan koga posledno puti kergjan iskreno neso ameli so dela tere Allah subhanehu ve teala. Uklingja to srce taro gibeti, uklingja to srce taro gunahi. Pa moline Allahe, o Allah na šunela. Pa na šunela sar so ale ko Ibrahim Ethem. Keda ja šej, nane vakergja o Allah, rodin mandar, me tumenge ko da zivinava. Ja šej, amen dive rat dovine, o Allah na šunela, pa kote ka šunel be musliman? Toro hajbe harami. Vakerea deka mange pejgambereste deši tane, vakerea deka dara taro sunnet, ništo na spreminea leske. A keda leske mukha soske telkangjan ki tiri zabluda. Ali vallahi, udare Allaheske tane phravde. A ked ki šansa, Allah tano karib, te približine tu, Allah tuke paše, te dovine ko toro Gospodari. Jekh situacija sine peske jekh but barvalo manuš. O Allah iskušingja le, phare nasvalipa. Pa leske evladija mislinge deka o spas tane ko pare. Ingargje le ko najskupa doktora, ole te ličinen. Nigde leko leske nane, samo irati phrala. Nigde leko nane. Ma misli deka o para deka pomožinen tu, odnosno bizo Allah te utuja. Pa lengere parencar gele vaš, gele segde te ličinen pe, nigde leko nane. Akava manuš rastužisalo, razočisalo, pa počmingja pohari, pohari, te ovel jekh taro sebepija dikhindor hem šundor bašo hadžija so džana te kera. Vakerela: Me vreme te irana mo ko Allah. Vreme te mele, te ovel dajandingja ke pe pare deka ka lečinen le musliman. Hem adaleske Allah na dingja le šifa. A ke Allah na ola sebepi. Vakerela: Me vreme te irana mo ko Allah. Dosta si. Vreme te rodav pomoć taro mo Gospodari, ker tu da vakti gajlinge. Vakerela pe čhavenge: Ingaren manga ki Kjaba. Ingaren manga ki Allahesko kher. Te vakerav me Allaheski miri. Ingarena le ki količki. Ingarena le ki Kjaba, vakerela: Dža, muken ma. Muken ma, mangava te saminava ma, vakerela, me Gospodare. Pa počmingja te saminel. Vakerela: O Allah. O Allah, Gospodari sa alemengoro. Me anum tutar te rodav. Dovinava tu. Verujnava ki tute. Tu sian adava koj dea o životo, meribe hem sasto. Ja. Hava tu so. Ili le mi duša akana ko akava momenti. Le mi duša. Ili Allah, ovozmožin ma ki te rahmetea te uštav ki maki sasto te dža. Milionja, milionja čhorgja pare musliman te lečinel pe, nane ki pare leko. Ako Allah na dengja bereketi ko adava. Pa počmingja te rovel, te rovel: Ja Allah, vakerela, ili tu man ka le mi duša kate, ili ja Allah, vakerela, iran ma palo te uštav me prenca. Rungja, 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 taro but rove, aj, malaksingja, astargja le trin. Ali ov adava momenti dok ka dovinela le, ja El Garib, džanela le katar o Allah paše. Deka o Allah šunela, haj tu osetingja. Tu so šunea, so dikhea. Osetingja le te Gospodari me paše. Nane kororo jakha so dikhena akala, nane kororo akala jakha. Kororo srce mo phral. Adaleske ti gajla na rešava. Nane la uri čipa akala, neka kero ti čipe srceske, o musliman ko mangla ti gajla te rešava. Pa vakerela dodeka lela le dren katare te šunela glaso: Ušti. Ušti, vakerela, dža. Vallahi, vakerela, phragjum jakha. Samo so phragjum jakha, vakerela, osetinava me, vakerela, sa. Počmingjum te berav šukar, seštem tu Allah, čačipasi tano, o leko ko Allah, o sastipe ko Allah tano, na ko manuša. Vakerela amenge Muhammed Hasan, jekh istinsko slučaj ki so čhivgja pe akana ki Kjaba. Vakerela, sijum sine klanjinava namazi. Agjaar o Allah mangela, vakerela, dikhlum jekhe phure manuše, lela but mi pažnja, vakerela. Dikhlum le, vakerela, sar nesar čudno dovinava, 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 dovinava. Vakerela, klanjingjum namaz. Vakerela, pa dikhav le, dovinava, dovinava, dovinava. Hine tu samo pala, o sebepi tano Allah paše samo, pa po amase te potiknina le, ke iskreno te dovinava, deka Allah si ništa na. Vakerela, dikhlum le, dovinava, dovinava. Poveke vreme dovingja. Taro jekh puti, vakerela, nakhela le so manuš, vakerela, leske nešto, vakerela, angla ko čanka počmingja te asel. Vakerela, ka dikhlum adaja situacija, dikha ko ljubopitno so kingja. Približingjum ma si. Selam alejkum, o amdža. Vakerela, mangava te pučav, ke mangava. Celo vreme, vakerela, Muhammed, vakerela, pratinava tu. Dikhlum tu kobor sian paše te rakhe, kobor sian skromno dovinea. Ama tare te, vakerela, o Allah subhanehu ve teala džanela so sine, vakerela, počmingjan te asa. Hajde objasni mange i situacija, ko sine ljubopitno. Vakerela, leske. Tara taro, dža cide tu mandar. Vakerela, vrata, izbegjum mande, mo Allah. Vakerela, ja, pokominav tu, dava tut lafi, nikad lošno te vakerav. Kalestar kala bari pouka, vakerela. Samo vaker mange, vaker mange. Čungja le ko čeka, vakerela, vaker mange. Dobro, vakerela, vakerav tuke, mo Allah. Vakerela, počmingjum te dovinava le me Gospodareske. Vakerela, vallahi, nikogaš ko mo životo na rodingjum nikastar ništo. Hem kobor te ovel mande musibeti hem gaj. Vakerela, nikogaš na rodava ine nikastar ništo sem taro Allah. Pa vakerela, dovingjum e Allaheske, aljum ke me Allahe, ko mal, ke me Allahesko kher, te vakergjum leske. Ja Allah, me aljum tute misafiri ko to kher. A tu korkori džanea koja nevolja man uklingja ma. Zar moro Allah ka irani ma, vakerela, khere čuče vasta. Pa vakerela, ja Allah, isto. Toro robo alo tuke misafiri ko to kher. Tu džanea man kobor gajla hem nevolja isi ma. Zar Allah kiri alimo vakerela tu, čuče vastencar to mukhe. Vallahi, vakerela, vallahi, hava so vi ko Allah. O Allah dingja ma trin puti poviše taro adava so rodingjum taro mo Gospodari. O Allah vakerela, dingja ma trin puti poviše taro adava so rodingjum taro mo Gospodari. Ali mo phral, i celo i buti tani džanea kote. El Karim. Te čusine te Gospodari te paše. Nego to Gospodari dikhela tut. Molina Allah te oprosta amare jame te. Molina Allah ko muke te phral amare safija, akava tumenge korisno leko amare srcenge dodeka šunaja, te potiknela amen akana ov šuna. Ja Allah, isi man akava, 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 akava. Kobor dovingja šaj berša, šaj dovingja maseke, Allah na šungja tut. Akaja tani šansa sar so vakerela o pejgamberi. Kaske phravgjon o udare zolakere, phravela pe da o udara e rahmetese. Allah te oprosta amare tikne amare gunahi, te kerel amen taro pokorna robija, robija so ko akava masek ka uspinen te čistinen. Robija ka uspinen e Allaheskoro zadovoljstvo, rahmeti te dobinen. Robija ko akava kalbi posedinen samo mangipe, na mržnja. O Allah te del amen mangipe maškar amende, te zacvrstela amen o zadovoljstvo leskoro te ana, a dur taro